Dia daoibh a chairde. Is maith an rud é go bhfuil tú thar n-ais. Tá sé ag éirí Bhí sé ag féachaint Bhí beirt ag féachaint air. Beirt. Okay, a chairde, tá muid ag dul ar turas. Wait, conas conas tá sé seo chun oibriú? Céard? As in gá le laptop a bheith. Le bheith ag bun an staighre. Okay, perfect. Lads, tá sé seo, like... Okay, so... Oh, we'll do so. Á, rinne mé iarracht a bheith chomh cothrom agus is féidir liom. Ó Sinéad d'iarr an seo. Eile. Okay. A chairde tá muid ag dul ar turas anois. Tá an-chuid stair ag baint le turas le. Here, tiocfaidh mé thar n-ais. Cuirfidh mé an ríomhaire ar bun an staighre. Tá muid ag dul ar turas fé láthair. Tá muid in Áras Shea ar Shráid Arfat fé láthair. Foirgneamh an-sean atá ann. Oh no, ní bhfuil. Tá an-chuid mac léinn ar timpeall na háite. Bhuel, sin hilarious, huh? Oh, we're going to put a pizza. Yeah. Oh my gosh, I'm going to pizza, guys. Oh, sure, yeah. Rinne síos agus put with my with my bosca. Ní gá duit ná Míle fáilte romhat, níl mé gar amach. Cad é? Tá seo muid, sa seomra dialainne anois. So caithfidh mé mo rún ar fad a scaoileadh. Seo é mo chéad traenáil na gcumann, mar cé go ndeir sé ar an bpóstaer go raibh mé mar bhall den Chuallacht, ní raibh, faraor. Faraor nach raibh. Bhí mé mar bhall de chumann eile nuair a bhí ar an ollscoil ach bhí mé níos mó le. Bhí siad más maith leat nó lean ort más maith leat. Tá mé ag déanamh cairde nua anseo, nach mise an cailín deas Gaelach. Níl, níl ceann agam, tá ceann ag John Deere. Wait, an bhfuil scipeáil caillte anseo? Bhfuil seisean nó níl? Tá meascán de chineál Tá sicín anseo. Chippers deas tá wedges ansin agus rud éagsúil isteach. Seachain an pizza ar an urlár anois féin. Má shiúlann tú ar an Má shiúlann tú thar seo caithfidh tú fanacht ar feadh garden. Má shiúlann thar nó má shiúlann ar an pizza? No, no thar. Like, Okay, tá just gonna Anois is curious an sweet a bheith agam. Pepperoni. Pepperoni. Huh? Oh, okay. No, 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 no. Chicken yum. You're talking. My brother was dropping the tear he's dropping letters. Let me drop in dinner. So, I'm going to the album. We have to you know, the prime this man job. I remember. Hard to remember what's that. No, Because I'm kind of want to watch her. I'm kind of my I drawing. don't get the pizza in it. No. Hold it down for the thing. Pizza. Don't need to start right now so we get up. Oh, good try. Oh, but they did the love, it's a love thing. Oh my god. Go with me! Is a baseball card with all of them. Bigger. No. I mean, come on, come on, yeah. Hey. Whoa! Is that a whole different kind of rapper in terms of? Never probably really say that from that for over last time. So you're gonna hire my last name. Probably like Me too. Me too. Oh, kind of an atá Somebody Somebody No, you were Cora Carde. Cora Carde. Cars on the road. Cora Carde. Come on, go. Yeah, the ear pod. Me. Sin an bosca faoistine. Tá sé chun a bheith ar siúl ar an scáileán is club níos fearr bheith. Not bad. An breathnú ar an I know. This hair. Oh, no, okay. Put one out. Yeah, good boy. Sa chúinne, cad a chonaic mé ach ar an urlár, bhí sé nós gur leis mé So like ní nó and like so chuaigh sé amach agus then tháinig sé amach arís bhí sé ag timpeall tá capall éadach agam so like tá bhí mo éadaí ar fad ar an gcapall. No tá so then tháinig arís é Oh, yeah. Yeah. Serious? Huh? Agus ó shin i leith is beag an meas atá ag an Marxach agus na. No, you're right, the canoe you see that, so. So, but the sé gachar just an this. Reach. So gachar So bhí ihe ihe Rosí na bhna an réir. Yeah, sure. Yeah. It's Shamrock Park. Coming in DIT, the Oh, Really? So she'll bring EGM She'll bring EGM up here, which all starts I'm actually going to go to Kilpermanish from the Rashmi. Kingande. This this is Well, ní is coalition. Dúirt sé go sé Francis Street, but that mé raibh sé like taobh thiar de village. Bhfuil mórán daoine anseo Níl aithne agam ar Níl aithne agam ar chuid is mó dóibh actually. Okay. Cad is ainm dom actually Dúirt mé léi go Is fós seo. Sin Colgate. Yeah, tá gach duine thíos staighre ag stánadh orainn, so ná bí buartha faoi sin. No, bhí bhí Hello. Emma, good stuff. Hello. Particularly mom, okay. Hello, seo Emma. Mise Ian. Ian Badger. Agus Oh, good batch. Táimid just ag iarraidh labhairt faoi cúrsaí pizza. Anois, de ghnáth, cad é an pizza is fearr leat? Ó, tá duine éicint ag cur glaoch orm. Hello? Good, sorry. Yeah, tar aníos, tar aníos. Beagnach ann, so ansan. So I'm just playing sweet cúrsaí pizza. Cad é an comhlacht pizza is fearr leat? Okay, so we're doing good, okay? Oh yeah! Was there sort of horror So a bit with the case for K K and Martin is all. Because near us also is in Okay, coach. So, Mission again. Yeah, yeah, bhí think ar like choose Tasula. Today, today, Timmy. Oh, sorry. Hi, it's not Corsi. Timmy, get a captain between Glycon Pizza Dion and you Ard Ard soup as an ceann a bhí lán de feol. Okay, yeah. Ceann mar sin de agus sauce barbecue. Winner amach is amach é sin. Ach mar gheall ar an gceann vegetarian raibh mé ró So, agus cad ceapann tú faoi ceol haontóirí an gceapann tú gur gur cur amú spáis iad, cur amú airgead iad, cur amú aer iad, vegetarians, cad ceapann tú aontú? Yeah. Matt agus Matt. Maybe at Bia. Gréin? Oh yeah. Yeah. Tá an uillinn seo sa Well, bhí an Is right. An bhíarmsa an uisce athrú. Yeah, arís b'in ar athraigh mé. Yeah, finish it. Bhí sé snámh ní but like théis tamall tagann Tá sé bhí an suíochán an príomhshuíochán seo a thógáil. Jeez, very much sin. Tá sé níos fuaire ná a cheapfá. An doras lasmuigh chomh maith, bhí sé like. An rud is breá riamh. Oh, no way. An rún is mó atá agamsa ná an tseachtain seo caite bhí Seánie Ray ag pógadh Féin Uí Mhurchú. Yeah, so beidh fhios againn anois. Oh yeah, no, sorry. Beidh fhios againn anois an bhfuil siad ag cloisteáil níos fearr nó níos fearr. An rún is daonna, is dorcha, is dainséaraí. An rún An rún is daonna Is mise Timmy Collins. Cé chuir sibh? Ní dhearna tusa cé chuir sibh. Do you know tá cuma tá cuma díreach orainn an bheirt againn. Peadar. Tá an an cuma céanna ar ar an bheirt againn. Ah, tá. Receding hairlines. Ní aon craic an sac bhfuil sé ó shin. Bhí ball a bheith aige. Wow. Yeah, but yeah. Beyonce is part of it and Yeah, they're not. You know, You know, You know what I mean? I gcónaí i bhur dtuairim. Yeah, there we go. Sorry. Tá sé róla sa bhí sé róla sa. Not see it, but like, you know. Get away, trying to do nothing more. Yeah. Gur USI kind of song. I know it's kind of song. Yeah. Oh, well, ní ní bheadh mise ag seinnt. Dúirt mé ar like €5. Well, tá Will freaking negative or Oh, right, okay. You're called one this year, right? Mishka. No, mé rud go sin ha. Mishka, put the leader on for sin. Mishka, no fun. Oh, So fair so hello. Give me for dinner. Stand on that we go, I tell you. Just boy. Leader water. Hold the gun, stick on. Seans an Máirt seo chugainn. Not an Máirt seo, not an Máirt seo. What's that, bíonn oíche mac léinn anseo gach Máirt. Bíonn UCD agus Trinity agus DCU agus DIT anseo gach Máirt. So, bíonn an rud céanna bíonn acu anseo gach Máirt. Níl aon bhí ann, just bíonn an post anseo. Tá Má Nuad ag iarraidh 50 duine a thabhairt suas agus rinne siad cheana, rinne siad san anuraidh, 50 duine a thabhairt ar an mbus suas agus abhaile. An comhlacht UCD ag iarraidh crowd a thabhairt suas go Baile Átha Cliath, Máirt éigin, Mystery Tour ach fanacht i mBaile Átha Cliath thar oíche. Is nós tá Google ag tabhairt fáth anois. Bhí sé mar an-saor. Ní bheadh i gceist, ní bheadh i gceist ach thart ar €10 an duine don seomra agus thart ar €15 don don lóistín. B'fhéidir seans ar Bhí mise gan John ar lá agus tá mé text agat agus ní raibh fucking private mode. Tá mé ceist ar cén áit. Oh God. Tá mé ceist ar cén áit go dul. Bhí John ar an catch ar go go Baile. Well, fáilte ar ais. So, in the past, Timmy, an bhfuil tú óra agus an cúlach sa lóistín céanna. So, ólaimse ar fad óra agus an cúlach sa san óstán sa Liga sa amhrán bhean ar oíche ag deireadh oíche oíche ama. Ó is óra óra muinte óra Or you just don't get it. Or on our channel. Yeah. Are you in this world? No, Here to me, Carol. Jump around T I N M Y. T I N M Y. T I N Agus de bharr UC ar an Trinity agus ar mé bhálann Níl ach dá cheann agam. Hello. Seo é Tone Timmy, tá timpeall, sin é Tone Timmy, sé ainmnithe mar an tón is deise i Ollscoil Chorcaí. An tón is fearr in UCC atá ag Timmy, tá sé yeah, tá sé Timmy, Immy! Call Timmy, tá Timmy, Immy, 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 Timmy, Timmy, Immy. Squats on Timmy. Squats on Timmy. Timmy, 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 Timmy. Oh, Julian, oh, oh, classical song, oh, Oh yeah, that'd be lost, sorry. Julian. Julian Duran. Adrian John Wright. White. Adrian John White. I saw all the coffee friends watching from Boys on Coast. Adrian John White. Shout out for go. Oh, shout out for. Go, Murray, Anthony White, That's my boy, We're not going to hear the song now. Sorry, Agus Father Billy Riley. Come on, No, Operation New York Shire more so come like. Yeah, tá mé Nora, wow! What is one in your Fear like like three care of the gun as he's going on like showing a fair bowl. So like no, just the no the guns, but the just be like you know like possible like trying to roll I mean. So really on little chin. I'm gonna have the cappuccino like all the way like that shit. The end fun of like with you shit over the match and just grab like power eight. Broke the last day of shit. An Damon. Yes, Grandma Julian, Grandma. You miss your Quran chicken there. Which actually on a what? Like in case we can order on like it's there and like Jimmy full of it. Full of it. Hello, Shib. Maureen the Butler. He should actually last Tony le Valentino. Oh, really? I'm Oh, on. Oh, zero. So so Agus an éú Supposed to be Yeah. Normally, it's Universe. Yeah, Remember, Well, I can not find screenshot on the screen. No, this is just the risk. €1. Yeah. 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 Actually, ní mar Huh? Yeah, preliminary, you know, So they, the guys always take the food, they take the food and the gangster. Oh, yeah. So, hey, fair was on Korea. Agus an ceachtas Oh no. This was Broadway show. No way. Thank We're 1,000 miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. I would wait forever, exalted in the sea. As long as I'm with you, my heart can take you free. We So they can't go on if níos mó ceol nó níos mó tae. Karaoke, no. Reach for the moon, reach for the paper. Idaho Sierra Panama. Woo! Angelina Dragon Queen. Inizio Okay, bhí dhá request againn. Request againn. Ní mise atá ag moladh seo, bhí request ann againn damhsa céilí amháin eile. Ionsaí na hInse, Ceathrar os comhair ceathrar, Susan Ennis, Warren Buckle Níl ní bhí gan sásta, but ní mise atá ag moladh. Ceathrar os comhair ceathrar. Yeah, put the board amach, put the board amach, ceathrar os comhair ceathrar, Ionsaí na hInse. Ceathrar os comhair ceathrar. Yeah, put the ceathrar amach as well. Tá go leor daoine fós scartha, five. Okay, let me say ceathrar os comhair ceathrar. Ceathrar os comhair ceathrar. Five partner, buachaillí cuir ceist ar na cailíní. Carlos for Carol Angel C. Jones. Scrap. Battery, but Tá sé ag teacht ar ais. Breis cailíní de dhíth. Breis cailíní de dhíth. Scread suas an staighre ansin, tá go leor daoine suas staighre. Ionsaí na hInse ceathrar os comhair ceathrar. Bhí to replace John at Sinéad. Tóg ar ais é. Maitiú Ó Coimín. Fé le léimt isteach mar sin. Ok! Aon duine tá cúpla cailín eile de dhíth thíos anseo. Cúpla cailín eile de dhíth. Cailíní tar síos anseo. Taraigí síos anseo cailíní. Tá cúpla cailíní thíos anseo. Cailín, cailín, is mise cailín, yeah, cailín thú, maith thú. Cailín eile, tar síos anseo. Cailín eile, ceathrar os comhair ceathrar. Cailín eile! Amy Nic Giolla Bhríde, tar amach anseo. Ok. An bhfuil sibh réidh? An bhfuil sibh réidh? Tá muid réidh! An bhfuil sibh réidh? Seo Ionsaí na hInse ceathrar os comhair ceathrar, tá sé ag éirí beagáinín níos tapúla fad is a théann sé. Aon duine atá ag iarraidh léimt isteach, léim isteach ar cúl. Hó! Haon, dó, trí! No, haon, dó, trí, ceathair, haon, dó, trí. Ok, haon, dó, trí, ceathair! So if that's what you're into, then go ahead and move along. Because you know I'm all about that. Snapchat. I'm all about that. Snapchat. I'm all about that. Because you know I'm all about that. I'm all about that bass, about that bass. And I'm all about that bass, about that bass. I'm all about that bass, about that bass. I'm all about that bass, about that bass. And I'm all about that bass, about that bass. And I'm all about that bass, about that bass. And I'm all about that bass, about that bass. I'm all about that bass. Hey! Hey, hey! Yes, okay. With a giant content. Thank Oh! Watching over And I can't sweep you off of your feet. Ooh, I still remember the taste of love. Ooh, your eyes still smile upon me. The crowds don't remember. I know you were so Thank you. Come on, guys! Guys! Again! Like a family. Kill us, kill us on the hill. Never fail. Ah, Jello boy! Go on! All right, all right! Go on, go on, go on! Tá sé an. Tá leis cé dúine. Miguel! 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 go chuir sé eagla orm féin. Is mé go minic a chuir sé eagla orm féin. So, oh, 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 It's a really odd tune. Oh, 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 Story. Fridays and Saturdays. Yeah! Fair play, John. Fair play. Dude, Nana! Dude, Nana! Dude, Nana! Dude, Nana! Come on, go make some John. Come on. Go make it. Okay, she's tired from her phone. Come on, And like they not like actually But yeah, like it's insane. Like my hobby was right there on the Yeah, I finished. Okay, so sorry. Why you can't hold it? Should I down with An taobh an seo tá sin a bhí agus an sin chuid Agus tá an-cheir bróg ar sin mar sin tá sé down agus tá Down. Down. Down an dá Well, I made you a sign, no. But a Oh, but my image is it's gone. You know what? Very proper shit. Just even put on front of us and on the But the big is down, the first match already. Níl mó mó i Yeah, yeah, okay, anyway, I'm not on Oh, Is it Rosie Is it I was going to Oh yeah, no, that was one we had. Yes, yeah. Agus sé bheith margaí. John, I'm thinking of the 14th of this year. But like ní ar Oh. A versus St. Cora. Arís, abair amhrán. Brennan. Hello. So Orla, go on, come order. Well, Orla, they came job. What's up? Ah, right. Come here, come Probably don't But Agus tá sí Rose, call Leon. Tá píosa iomlán níos fearr. An ceann gur an gcáineadh. Okay, thank you, Thank you. No! Taxi do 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 do. Taxi, taxi. A Yanni. Bhí siad ar bhí siad ag cóisir. Feel like because you said about ringing about this 50 Oh my god. Oh my god. If you like it, Sorry, lads. To me, Doesn't use Like, If you like, you should go on Facebook. Yeah. You know, Nicole Nicole Kolia. Katie Anya. Yeah, Rihanna. Rihanna. Come on. Oh, Rihanna. Come on, sister, okay. She's a bitch because she's tiny fingers from your. Near, near Sharon and Genuinely. And then for my chocolate, oh, Carmen I got my and she's like, Yes, agus cé duine breán. Yeah, all the Yeah, I'm cat. I hear never in my Well, other than Yeah, no, I'm drinking actually. Planning to drink that. No, just start Fine. Ag raibh ag breathnú ar duine éigin an-chuid air duit ar fad bliana. Agus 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 cuinín. Oh, agus cuinín, yeah. Ná lú. Joey Jojo Junior W. I know, Cap is just So like, Corrigid on plan. I know, but that's just what I Yeah. Ní aon go bí é an go bí There. Ah, yeah. Lol. Níl focal agus i mo bhreaca an ríomh Tá mé bhfuil an aird a thonn mór a dtíonn Ar Is féidir le aisling dul ó líon Tá testa gom níos fíre nuair a Bhí mé ag smaointiú na laetha Ag fanacht anseo liomsa Níl aon focal a thabhairt in iúl duit Go mbím i ngrá le mo chéile Come here.